Amuyo kadino apay akadaw yan amang mangagtayo ti Strait of Hormuz itanga adda ti gubat sa Jay Middle East, kanti parag nga to ti presyo ti petrolyo. Ti Strait of Hormuz ti may sakadagiti kapatgan na pagnaan ti baybay iti lubong. Agbalbalin da iti akang runan arwangan para kadagiti barkong agbabahi iti nagbaetan ti Persian Gulf, ti Oman. Amang isilpo tinabak ng ti petrolyo iti rehiyon kadagiti global market. Tilingsat kat masarakan iti nagbaetan ti Iran iti amyanan ken ti Oman ken ti United Arab Emirates iti abagatan. Dayta kakaisuna pagnaan ti baybay para kadagiti barko as sumrek wenno rumuar ti Persian Gulf. Adan iti kalipit at 21 nautical miles wenno 39 kilometers ti Strait of Hormuz. Gapo ditoy, kasapulan niya aglayag asiaan na dagiti barko kadagiti na ituding alain. Isu amay sa dayta kadagiti sensitibo unay at choke point iti baybay iti sangalubungan. Rinibo a barko ti lumaslasat dito'y tunggal tawan, agraman dagiti tanker ti krudo, LNG carrier, container ship kan bulk carrier. May sapay daytoy akang runan adalan para kadagiti liquefied natural gas a kargamento, partikular manipod iti Qatar. Nga aglaklako iti dadakkel a tons ti LNG ti Asia kan Europa. Gapo iti agtultuloy a geopolitical tension iti Middle East, ti Strait of Hormuz maibilang a sensitibo daytoy a lugar ti pangtat ti seguridad ken mabalin ang mga pektar kadagiti operasyon ti panaglayag. Ti panakasara ti Strait of Hormuz ti may sa rason no apay nangina ti presyo wenno nangina dagiti presyo ti produkto a petrolyo. Dito Pilipinas awanan tayo iti bukod a pagtaudan ti supply ti krudo, gasolina ken kerosina. Isuano anya ti trend wenno mapaspasamak iti international market nga ipatpataw dagiti supplier may sursurot ladtan ti Pilipinas. Ita amuyon, baro nga aldaw, baro nga adal.